Dominos.is eða í síma 58-12345. Dominos.
inn í hann hérna. Já, nú. Þú er mikið. Ég er það út. Það er í umhverfðar stein. Það er ekki merkið. Hann að þetta upp úr eða? Nei. Ég er bara í steini. Vil ég ekki segja þetta, nei? Ég er búinn að því. Þetta er svo þröst fara og ég er að spila. Sendir hann bara. Það var góð áhrif á þig að kýra þetta? Það er þriðja vítið, Uli. Nei, ég hef sagt fast vítið. Jú, öðru leikir. Öðru leikir. Er við hæfa að fá bara 9 högg og 9? Þú veist að hvenær við hæfa að fá 9? Þannig að við setja ekki upp. Ég ætla ekki að skjóta þetta. Þú var bara að leggja ráðinn hérna fyrir hann. Heyrðu, ég er að fá þetta. Ég fór það þar á bara. Til að segja að ég hvort er í...
tveimur íþróttamönnum. Þessum hérna. Og svo hérna heimsmeistarinn Björnhampi með mér. Nó. Það er morgun að þeirra svo er núna að taka kaffið til ljúf. Það er morgun að það mætti hérna 400 undirbúa ríkinn. Tók tilvegi við. Já.
Með unglöfnunum. Það verður við. Öll í línunni. Rósa, þú ert ekki á henni? Jú, það var núna fyrir minnum. Já. Þetta er ekki alveg nýmur. Jú, ég ætla að fara fram hjá okkur. Þá nota okkur sem við. Já. Ég er alveg í línu. En ég fæði það á ég kalla. Nei, það er fyrir langt. En þú hafa fengið í? Hvernig fyrir það? Nei, setur kylfuna. Setur kylfuna hjá Snúðu svo grínmyndin við, sko. Þannig að nú
svona að flytja yfir. Já. Síðan hérna.
svo mikið með kortinu, þú. Yes,
Passið þau. Komið, það er strákar, við erum betri útsendingu, sko, það er upp til búa. Takk fyrir. Takk fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn. Jæja, hvað segir þið? Það er greið. Hvað segir þau? Það er búið að ganga. Það er búið að ganga. Núna? Já. Bara svona eins og venjulega held ég. Venjulega? Bara svona venjulega, já, það er neikvæðar, þetta er allt í lagi. Svona miðað við mína spilana, sko. Síðasta, já, þú takast nú, það er nú samt, er það Akkilesar hællinn í ánum. Já, ok. Stór styrkur. Já. Hvernig er völlurinn? Það er rigning hér á Öðursvík? Þetta standa þig. Þetta standa þig. Algjörlega. Bara klára daginn. Takk fyrir að koma hérna með Elli. Já, takk fyrir að koma hérna. Elli er að koma hérna inn, með stelpunum. Takk fyrir að draga fyrir hann. Ég fann hann að draga fyrir mig. Já. Já, pappiðinn er í mótun. Nei, hann er að vinna. Nei, hann er, já, fyrir Elli, já. Ok. Herðu, já.
Nei, þetta er því. Þetta er víti. Þetta er tvö ekki víti, þetta er brot á gólfreysu. Nei, ekki mér allavega. Minn hékk hann lengri tíma. Hvað séð þið? Minn hékk hann upp á brúnni lengri tíma. Já, það var það. Þarf að setja upp í þetta. Þetta var ekki. Nú maður í sjónvarpinu og þetta græður og verður að setja í dýp. Það er særa með henni. Bókið á bókunum. Hvað myndaði hún þetta?
þakka fyrir tiltölulega skemmtilega. Varstu ekki á 5, Bjarni? Varstu ekki á 5? Nei, ég var hérna í kannan mitt. Já, og 3 búta. Ég spurði það hvort þetta er 5 eða 6. Komst á mjög góðum tíma til að hjálpa. Það var böngeraraki, það var vel leist.
Björn. Þetta er heitt, já. Einir alveg stund að klára þessu. Já, þú ert þarna, fyrir ekki. Já, þá. Andaði mér að blíta.
sjó þegar það var fyrir þegar það fyrir að putta. Já. Ég fyrir það að trökk að því var inn að gríninu. Já.
fúsið. Sýnið fúsið. Batnandi. Hér er nú næst. Það er það ekki bara. Borta á júli. Þessi bara gera fyrst núna eða? Þetta er satt í lagi þig. Ég stend ekkert í þessu. Nei. Very good. Ég er búinn að gera frekar mikið á mig, sko. Jú, takk fyrir. Það er bara bjóð.
Góðan með það. Kemur morgun? Í kvöld? Já, ég leika.
líka bara eins og í fyrra, þá var það alveg ónýlilegt. Já. Alveg, það er beltið og kassir. Já, já, ok. Þá erum við í góðu máli. Já, já. Það er líklega hérna, ég rétt að við Herðu, ég er búinn að spila vel allar hólur nema 16, ég fekk 9 þar. Kannski vegna þess að við erum búin að vera meira í sko bæstistöðunum heldur en Ég sé það áhrif. Við byrjum. Þú kæmur ekki þetta. Það er drukkið. Það gengur ekkert við. Það er að stoppa hérna krúttin.
varstu byggjaði? Skrítið að þetta ekki að ég var með sólglið og hann ekki skrítið. Hann bara fast, hann var ekkert að horfa, hann bara fyrst. Það fylglega að finna, kom að hann stöður sem glæður að sko, enn eitt sýtlið. Var þetta góð sem er auðvitað? Bara 2,4. Það var erfitt. Mikið. Það var hann. Var hann úr ekki? Já. Ekki bókinu. Ég hélt þú myndir. Þessi fer í. Það var geggjað. Takk. Bóki. Bremsa svo vel. Alltaf laus. Hvað sé? Gaman. Takk fyrir Guðmund. Já, takk.
ekki, 3 kæður sem 20. Jú, jú. Það er brjóstir samt og það var fullt sko. Sem er þetta. Þetta er mojito.
Hildur hafa náðu svo fín. kaffihúsbíl. Klára bara.
Randvi. Gæði bara.
það auðvitað helvítið sko.
Þú pantar með appi á dominos.is eða í síma 58 12345. Dominos.
Spilið bara sem lengst. Já, það með þetta alveg sem það kóð.
ekki næst? Ég veit ekki eitthvað rættilega. Æ, lappaði ég. Það var gert. Ég var stoppað. Róla krafturinn þetta. Þannig. Já, ég veit það ekki. Þetta bara virka. Það er á því röður. Rakel, hvor er lengur frá ég að Helga? Þú upp. Já, það ger ég bara. Jú, ég vil taka úr fyrirgeði. Þér ákveður? Nei, ég get ekki ákveður. Það þarf að vera að fara. Bara passa. Það var ekki gott út. Það var 7.
er ekkert hægt að gera í þessu. Þetta er bara fáránlega.
engin og til hamingju. Hamingju. Þetta búið að opna það. TV maður.
Þetta er pari. Það er ekki leiðilegt að enda svona. Það er ekkert að því. Það bókin hjá okkur. Við höfum að reyna það. Það er alltaf læg. Meir? Já. Ansko. Maggi, Ha. þú gæði séns? Já. Sér það ekki? Þú sér þá rauðvinni? Já. Takk. Já, takk. Ég ætla að vera sem versla þín. Ha. Fyrir mig allavega, ég veit ekki. Ha. Það verður einhvern annan flokk við það? Já, já. Já, hann er alltaf lægt í núna. Jó, líklega. Samt, ég veit ekki með neitt svakalega. Bjó, hvað er?
Gerðu bara. Voilà. Lekker. Ég er ekki bara til að merkja boltan. Má ég merkja boltan? Nei, það má ekki. Nei, ég má það ekki. Það má ekki. Ég býði bara rólegir. Það má ekki merkja það. Bra. Easy. Já. Sást ekki. Það sló ekki myndavélina.
Kekka þú ofan í það? Næstur hóli vinnur. Þetta er eitthvað nýtt. Could be gold. För det bästa av filmen. Við erum aftur það. Nei, hann er bara... Nei, ja, hann er bara í öðrum. Yin og yang. Gott að hafa komið smá konjak í mann, sko. Það Jonni hafi farið aftur yfir, sko. Ekki? Ekki bara með stríðsástand þetta? Já, ég fór yfir. Gekk það bra? Þarna var þetta. Nú getum við verið að búta. Loksins! Nei. En að byrja.
með þig. Ekki vel gert. Já, flott. Og hefur tilbúið eða? Nei, mér heyrðist hann fara í álið eða ég hvort það voru í. Ég er að segja þetta. Hann fór í húsið. Já. Og ég þennan, ég veit ekki. Það er í Bjarni. Já. Var það 10 röð fyrir hann? Úr. Borðast mikið vest á leiðinni. Mikið í góð veður. Það var saman okkar. Það var að klára næstu núna? Nei, ég veit ekki. Það var ekki bara svona í dag. Ég var áfram með þig. Vill það ekki? Hvað segir þú, Óli? 96? Það er svo neyja fyrir líka.
Taka. Já, Núli. Góð tilraun. Eiginlega mistar hann síðast. Skilur hann eftir núna bara?
þetta eins og maður, eins og þetta er búið að vera. Tölum að gerðum að rífa kjaftur eða minnst eða fyrir. Já, Helmur, ég ætla bara að fara að kaupa 2 bjóra. Já, ég þetta bara. Nei, það var til þess. Það er lúkta hennilega ég. Hvað er lúkta góðið til svo? Vipp inn á einbúð. Hvað fyrir þið? Hvað er það á einbúð? Já, maður. Fólkið það.
Gera eitthvað. Það er þetta með hljóma. Búið. Takk fyrir. Sjö stykki.
5 mann, easy pass. Easy. Og enda þannig. Þetta tekið línunni. Það eru tveir svelgar að fara að koma til þér eftir.
ekki að sniðu.
700 ára undir þetta. Það verður hepp. Það var lítið í gær.
Gott sjónvarp. Gott sjónvarp, já.
Já, já, já. Það er ekki. Já, ég veit það. Herri, ég kem bara. Já. Þetta var ekki nóg gott, þannig að þú verður að taka þetta. Hvað segir þið? Það var ekki nóg gott, þú verður að taka þetta sjálfur.
förum inn í kringum. Við erum bara inn á bak.
50 svona.
Þú pantar með appi á Dominos.is eða síma 58 12345. Dominos.
aftur búin að slá. Þórður Emil Stefánar og svo Davíð Blóð. Oni!
Hann er inni. Það er hvítið hérna. Dómarinn. Við kynning.
er komið hólf í raskatinn á okkur hérna. Já, svo er raskatinn að fara allan tíma. Takk, leysið. Það voru út af henninum og það er okkur til mót. Þú pantar með appi á dominos.is eða síma 58 12345. Dominos.